Чӑвашсем пирки тата чӑвашла ӳкернӗ фильмсене ҫитес эрнере курма пулӗ. Шупашкарта «Асам» кинофестиваль уҫӑлать. Кино кӑтартакан лапамсенче куракансене кӗтеҫҫӗ. Тӳлев вырӑнне вара вӑл е ку картина пирки хӑйсен шухӑшне пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. «Асам» кинофестиваль кӑҫал 4-мӗш хут иртет. 2 ҫулта пӗрре чӑваш фильмӗсене юратакансем Шупашкарта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал конкурса 18 документлӑ тата 8 илемлӗ фильм тӑратнӑ. Унсӑр пуҫне конкурса кӗмен 7 картинӑпа паллашма пулӗ. Ку тӗрӗк халӑхӗсем пирки ӳкернӗ фильмсем. Эпир ӗнтӗ мӗне шута илетпӗр? Чӑн малтанах ҫак «Асам» фестивальте ҫӗнтернӗ фильмсене эпир тӗнче шайӗнчи кинофестивальсенче кӑтартасшӑн. Унта ӗнтӗ хамӑрӑн халӑх пирки каласа пама тӗнче шайӗнче тӗнче кӗтет чӑваш сӑнлӑ, чӑваш питлӗ, чӑваш чӗлхеллӗ кинона. Картинӑсене ҫамрӑксен театрӗнче, унчченхи Ҫеҫпӗл кинотеатрта, наци библиотекинче, чӑваш кино ҫуртӗнче ирхи 9 сехетрен каҫхи 7 сехетчен курма пулӗ. Куракансене пур ҫӗрте те тӳлевсӗр кӗртӗҫ. Унсӑр пуҫне калаҫусем, тӗлпулусем йӗркелеме палӑртнӑ. Унта кино ӳкерекенсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Операторсемпе режиссерсем, сценари авторӗсем вара пӗр-пӗрин сӑмахне ҫеҫ мар, куракан шухӑшне те илтесшӗн. Ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче питӗ меллӗ самант хамӑрӑн проблемӑсене сӳтсе явасси. Мӗншӗн тесен хаҫат-журналсем те, радио та, телевидени те пурте ҫакӑн йӗри-тавра ӗнтӗ тӑрмӑшаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, сӳтсе яваҫҫӗ, тӗрлӗ ӗҫ сӗнӳсем параҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ халӑх ӗмӗтне, халӑх мӗн кӗтнине вӗсем кӑтартса параҫҫӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ эпир пиҫсе ҫитрӗмӗр пуль тетпӗр. Пирӗн парламент, ӗнтӗ республика пуҫлӑхӗ ятарлӑ республика саккунне йышӑнасса эпир шансах тӑратпӑр. Гран-прие илнӗ картинӑна палӑртнисӗр пуҫне фестиваль ҫӗнтерӳҫисене 14 номинаципе чыслӗҫ. Унсӑр пуҫне чӑваш киноискусствин аталанӑвне витӗм кӳнӗ ҫынна палӑртӗҫ.